Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Bishi dukh situation ta apni khan pra last video ke sai kena apni khan bi jani na thakibo koina hope kuri ase. Aro kiman manu donate kurina ahi ase, etu khan te bishi thanks dia. Aro etu victim family members or moikhan pra eku apni khan te di kena khurabole na thakibo pare, hoile bi opor wala Isor jani na ase, apni khan te blessing dangor pabo koina etu janai di ase. Etu situation te Village Life Update brother aji moi jun pongji na ase, aro Tizit Diphu group aro Manang Naga Vlogs, right? Tai te ase, Tizit Diphu la director and actors khan pura moikhan eke logote aji buhi na ase. So, apni khan opor te etu janai dibole mon ase ki, kali moikhan collaborate kurina ekta channel te hi moikhan live jabole ase. Etu starting live tu, for example, Tinglem Konyak moi la channel te jabo. Enika kurina moikhan line hisab te, kuntu line tu bhal ase, etu hisab te one after another etu live ja time te hi line thik hwa nai koile tu phone para hi jai ase. Moikhan tu lab khan ki ki alag facilities tu nai, etu karne diktar hoise koile change by change bi jabo pare. Actually, moikhan updates hisab te, views hisab te bhabna kurisile Tizit Diphu group te, takhan la group te hi live tu jabo bhabna kurise. Hoile bi takhan bishi dukh situation te ase. Ajikali takhan la channel olop problem te hoi ase. Etu Tizit Diphu la viewers khan bi janai di ase, ki hoise na bhabna nakuribi, updates ahi jabo, hoile bi within some few days takhan olop dukh te ase de koina apni khan opor te janai di ase. Piche te malik khan para etu koi lobo. So, apni khan la viewers khan opor te apni khan bi kotha kuribole ase koile toh apni khan te chance di ase etia na. Good evening, everyone. Etia moi brother Tinglem aro the kiba Village Life Update, Manang Naga Vlogs mane kilore mili na ase. Aro thank you, brother. Mohan ke na ami lore kilore mili na video banabole mata karne bishi thanks di ase. Aro mohan kina bi madad nokore, mohan aji bi bishi dikdar. Tate khobor bi olop deri paise, ena hoina mohan tate bi pongjibo para nai. Hoile bi mohan bhabna kura toh kali, asol toh mohan la channel toh mohan, ki kobo, alag, kina kobo na, mohan toh videos khan, moral videos nohole ba alag alag khan ke banai thake, hoile bi nijor la jaga te happen hua pra aji bi mohan bi etu khan dikhi kena mohan bi madad nokuribole toh bhal nai koi kena, mohan pra madad nokuri kunba kuribo koi kena yate ahina ase. Apni khan ke belief ase, kali rati apni khan sob bi mohan ke madad dibo koi kena etu e koi di ase, aru kali log pabo. Thank you so much. Yes, Manang Naga director ase. Good evening, everyone. Hoile introduction tu brother khan sob di dise, kun ase koina. Aru moi Manang Naga Vlog pra khali moi ekla ahibole parise etia. Kintu taijun bi ekta tu bimar aru ekta tu busy hoina ase taijun bi. To moi kobo thaka tu mohan under Tizit area major te ekta Zangkham Tingsa, right? Yes. Zangkham Tingsa te ghor juli na ase. To brother Tinglem la channel te apni khan bi dikhi thakibo pare. To etu ke mohan kina bi madad nokore, like, etia brother koa nishina to etu ke, etu karne, etu la opor te mohan kali ki update dibole ase, to etu sabole kali kun la channel hoile mohan la channel te ahibo. To etu ke apni khan viewers khan bi morom pra ahibi de kali 6 PM, right? Yes. 6 PM de ahibi. Mohan ki update dibo, apni khan bi cooperate kuribi. Aru mohan ekjon ekjon ke madad nokurile kun madad kuribo? Thank you so much. Hi viewers. Etu Village Life Update channel welcome kuri ase. Moi khan aji ena jama hobole para tu Isor la program ekta ase koina moi ekdam moi nijor mon te ena bhabna kurina loi ase. Aru ena la din ekbar bi napai, aru mohan tu hoile phone te kotha kurina nohoile ekjon ekjon support kurina aha laga aji moi khan eke logote buhina kotha kuribole para tu hoile etu ita koa nishina Isor la rasta ekta ase. Moi Mister Tinglem Konyak, tai etu Yangkham Tingsa na, etu bosti chulise koina tai pungjina ase. Village Life Update apni bi Namsa te ahina ase koile tai ekbar ahibi. Ena koa time te moi taratari ena jaise aru apni khan ke moi video bi already upload kuri dise. Etu apni khan sai na thakibo koina moi hope kuri ase. Etu thakise. To moi khan eku loi ja nai. Hoile bi tai khan ke, tai khan la osor te moi khan pongji na dangor kotha kuri na, nohoile to tai khan mon dangor kuri la kotha kuri na ena khuraise. Etu pra tai khan bishi kandi na thaki ase. Aru etu Christmas din ase, apni khan bi jani ase etu moina to. Hoile bi tai khan la family to kandi na thaka dikhi na moi jun wapas khurai na ase. Etu pra etu 6 PM te etu kali rati mohan live stream ahibole ase, charity ekta ahibo, tate apni khan sob manu bi sai dibi aru morom kuri dibi. Apni mission kam kuribole hoile apni dibole mon jai na, jaga napai na, kot te dibo ena bhabna kuri thaka manu bi thakibo. Etu nimite moikhan ke ekbar morom kuri dibi de. Aru tai khan hajira kuri na ghor banai, nohoile toh tai khan hajira kuri na kha manu la ghor ekta chuli na. Etu ekdam dukh te tai khan kandi na ena thaki ase. Etu nimite tai khan khushi pabole la rasta ekta moikhan sob mili na ekta bhabna kuri dibo koina moikhan aji ena mili na ase. Etu para apni khan bi sob sa manu khan morom kuri dibi koina etu janai di ase. Thank you. Etia Tizit Tipu la team khan bi etia aina ase. Tai khan bi ekta ekta nijor bhabna ki kuri ase etu ekbar share kuribole chance di ase. Yate phale left te first kile jai ase koile toh actors khan te toh last te hai. Aro tahan para he main kotha toh tahan para dialogue ahibole ase etu karne. Main apni khan bishi bhal para jani ase, moi introduce nakurile bi na. So, etia one by one tai jun ke view share kuri dibo etu la topic te. Yes. Kuntu pra bhal kam kuribo, etu tu missionary la kam hi ase. Christmas ahishe, aro takhan toh mon dukh pra bohishe, aro takhan toh ena mon dukh pra bohishe, aro moikhan khushi pra bohile toh mon aram nai na. Toh moikhan sob madad kuribo kosis kuribo. Thank you. Yes, Subhan, please, you take time. Takhan kiman dukh pai ase, etu khan ke moikhan madad kuribole kosis kuribo. Di ase. Village Life Update, tai para kotha moikhan major te toh bishi bhal pa para toh tai ekta ase. Apni khan bi bishi jani thakibo, kunuba moi la viewers khan, etu Tizit Tipu, aro Manang Naga Vlogs, Village Life Update, naam moi koi di ase, moi la description te live show la koise, description te one after another moi naam plus tai khan la channel di ase, sai sabi etu khan regret nakhabo. Alag alag system te moikhan alag alag content te nia ja khan ase de koina etu janai di ase. Etia bi mane Village Life Update pra hi bishi bhal kotha toh kobo. Ekjon ekjon ke chance di na ja time te moi ene kobole thaka nakoi na pauri dia khan olop koi dibo apni ke. Bosti chuli na thakishe aro moi jai na osor te jai na spot te jai na dikhia para koa la ase. Etu Bible te likhi na ase koina huni thake. Moi toh najane hoile bi apni 1 toka dile toh apni ke 100 ahibo na? Yes. Hoi. Etu nisna para tak apni tai khan ke donate kuribole karne kosis kuribi. Etia koa nisna tai khan kun bi nathaki na kheti te jai ja time te tai khan la ghor hoile chuli na thakishe. Mane ki ki ghor save kurile nohoile toh khetai dise koile tak bi tai khan ki ase etu toh loi na polabole thaka. Hoile bi ghor chuli na thakishe. Jamta para jai na forefathers time para aro tai khan generation to generation na, generation to generation rakhi dia la saman. Etu toh bhal ase, etu toh naharabo koina rakhia saman khan bi sob chuli jaise. Eku bi nai koina eneka kandi na tai khan la family members khan ena thaka dikhi na khorai na mon aram ekta nai. Etu nimite moi khan live stream ahibo Mister Tinglem aro Tizit Tipu group na, Tizit Tipu group khan aro Manang Naga aro moi. Etu hoile ekjon la channel te ahibo, hoile bi moikhan share kuribo. Etu time te apni khan para tak, etia age te koa nisna, apni khan dibole mon jai na, kun ke nidi na rakhi na thaka poisa toh moi khan ke dibi, tai khan ke dibole karne koina etu janai di ase. Vlogging khan aro content creator khan kile mili ase na. Nai, like somewhere na bhabna bi kuri thakibo pare, hoile bi nijor la jaga te happen hobo moikhan bi tai para enaka ekbar kuribo koa ba moikhan bi madad kuribo koile toh kile nakuribo koina moikhan bi ena gather hoina ase. So moikhan sob manu, Naga manu, not only Naga, sob dunia la manu moikhan sob madad kurina etu family, victim family ke moikhan madad kuri dibo. Tahan toh etia bishi dukh condition te ase. Etia video khan aro tate la spot la photos khan sai hisab te toh tahan toh ekdam condition biya te ase. Moikhan para he tahan la chuku pani toh moikhan para he mosai dibo de koina etu janai di ase. Thank you very much all. Tizit Tipu group members khan yate sob nai etia na. So kali yate moikhan sob logote mane live video te tahan collaborate kuribo paribo. Hoi, sob ahi jabo. Aji tu rati howa para moikhan tinjone ahina ase. Kali tu moikhan sob ahi jabo. Yes guys, thank you so much. Apni khan te bi log paina khushi pai ase. Hope kuri ase cooperate kuri kena, like, tahan ke bi eni halka ekta tahan la bimar howa bishi dukh toh halka kuribo koina hope aro pray kurina rukhi thakibo kali la timing karne na. So this is our humble request. Moikhan alag alag team la side pra ekdam humble request kuri ase. Kali la live te cooperate kuri dibi. Thank you so much. May God bless you all guys. Yes, bye guys.